Risaalatu Durriya, kaŋ i n'a te fi manaqibi Shaykh al-Islam i do fa, Ahmad ibn Taymiya. Tira din ra kaŋ alfaga kaŋ n'a te i ga ne a se Ibn Abdul Hadi, i n'a sifa ga to nda annabi ɲamataray do. La ilaha illallah. Bayti no kaŋ go tira ra, iri n'a caw borey se ce boobo. I ne, huwa fi rutbati nabiyina fa'lam, hakaza akhbara nabiyyu tihami. La ilaha illallah. I ne Ibn Taymiya wo si kala annabi ɲammay maqaamay wane, i wane martaba ra. Huwa fi rutbati nabiyina fa'lam. Ibn Taymiya i do, a si kala annabi ɲammay maqaama ra. Na'am. Annabi ɲammay wane martaba ra. I ne ma bay wo-ne ga fa. Taari bambata kaŋ jaasa taaray kulu, kaŋ g'i yoolandi jahannama ra, bora kaŋ na sanno ci da boro kaŋ cimandi nd'a kulu, i ne, hakaza akhbara nabiyyu tihami. La ilaha illallah. I ne, ya-cine no annabi Muhammadu na sanno ci. La ilaha illallah. Kaŋ Ibn Taymiya wo, annabi ɲamma martaba ra no. To, hadisa ba layfi no, Irkoy se ma kand'a iri se. Ay ci tira kaŋ ra sanno go, Al-Uqud ad-Durriya, fi manaqib Ibn Taymiya. To, i ne mo iri no go ga iri seekey te Irkoy yaŋ, iri go ga seekey gana day, kaza wa kaza wa kaza. To, gurgiri, ay ci no ga te. Ay faham wala? To, Ibn Taymiya wo, i yadda nd'a ga bisa boro kulu kaŋ alfa no. Hatta ma Irkoy Diya mo, i cimandi nda Ibn Taymiya ga bisa Irkoy Diya. Zama Irkoy Diya ga sanni salaŋ, i si goy nd'a, amma Ibn Taymiya da a na sanni salaŋ, i ga goy nd'a. Na'am. Na'am. Iri faham wala? Ce farandiyaŋo kulu kaŋ i go te iri se, da i m'i daŋ jahannama yaŋo, me nda me, wallahi manti Irkoy Diya no go ga te iri se. Ibn Taymiya nda ngey bumbey, i alfagey kaŋ cindi, wo-din no i go gana. Amma Irkoy Diya wo, a mana tariika iri se ce farandi nangu kulu. Allahu akbar. Wallahi i si a gar nangu kulu. Iri faham wala? Na'am. To, Ibn Taymiya wo no na nga tira fo te kaŋ se i ga ne Iqtida'u Siratil Mustaqim. Tira wo kaŋ a te, a ra no i n'a hã fatawa. To, hujja. I n'a hã fatawa, i n'a hã no feete-feetey din boŋ. Iidey din kaŋ i ga te jingar-jingarey din boŋ. Kulu a go ga tu i se, kaŋ a go ga tu mo, a tu i se ka beenandi i se da mawlidi. Allahu akbar. Da a saba nd'ay wana kaŋ ga ay se day, day, day. Zama kokor banda, Iqtida'u Siratil Mustaqim, kala sintinay, kaŋ i di sanniizey wo, iri n'i sambu, iri go.